Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Можга ёросын выжъёслы ёзэтъёс лэсьтыны кутскозы. Цехез усьтон чакламын гужем. Уж борды Тюменьысь инвесторъёс басьтӥськизы. Со сярысь вераз элькунлэн тӧроез ёросэ вуылыкуз. Александр Соловьёвлэн ужан нуналэзлэн ог люкетэз курка вордон фермаын ортчиз. Татын мукетъёсыз инвесторъёс курка сӥлез вузаны дасянъя огетэз усьтӥзы. Но нунал мукетыныз, туж шуныт пумиськонэн кутскиз. Элькунлэн тӧроез Быдӟым ожысь ветеранэз 90 аресэныз ӟечкылаз. Фёдор Михайлов быдэс улонзэ Можга ёросын ортчытӥз, пыриськиз Быдӟым оже. Горд Кизилилэн орденэныз но Кёнигсбергез басьтэмез понна медален пусъемын. Сизьым ар служить каремез бере вордӥськем палъёсаз пычасэ берытскиз. Покчи вынъёссэ, сузэръёссэ пыд йылазы султытӥз. Туннэ Фёдор Михайловичлы 90 арес тырмиз. Та вакыт чыжы-выжыоссэ пумитаны дасяське, соос шутэтскон нуналъёсы люкаськыны кулэ. Соин ик Александр Соловьёвлэн вуэмезлы паймиз. Нош Россия азьмуртлэсь ыстэм ӟечкыланлы воксё но шуак луиз. Вас поздравляет Владимир Владимирович Путин. Я думаю, мы все к нему относимся с уважением. Путин? Да, Владимир Владимирович Путин, вам лично вот это. Зачитайте, Александр Алексеевич. Фёдор Михайлович, от души поздравляю вас с юбилеем. Фёдор Михайлов быдэс улонзэ пычасын ужаз, комбайнэн бригадир, механик луыса, бӧрысь сельсоветэн кивалтӥз. Сюлмаськыса учкиз пычас гуртлэн бырыны кутскемезлы. Парсь будэтонъя цех пытсаськемен калык ужтэк кылиз. Мукет интые ужаны но, улыны но кошкыны ӧдъяз. Али нош шумпотыса эскере югдурлэсь умой пала воштӥськемзэ. Пычасын туннэ ветеранлы эшшо одӥг кузьым выллем луиз со. Курка вордонъя но сӥльзэ вузаны дасянъя быдэс огет сӥё-дано усьтӥськиз. Выль комплексэз лэсьтыса, 200-лэсь тросгес адями шедьтоз татын уж, стабильной заработной платазы луоз, ну а и пычаслы но, и районлы но дополнительный налог луоз, и адями больше развиваться кариськом. Нош тӥни Можга ёросын выльдӥськонъёс уг йылпумъясько. Асфальт но бетон поттон завод бордын выжъёслы конструкциос лэсьтыны кутскозы. Туннэ нуналлы цехез ӝутон мынэ ни. Куартолэзь но инвожо котырын сое усьтыны чакламын. Нош со выль ужан интыос но вытъёс, пусйиз элькунлэн тӧроез. Мы будем строить мосты, а уже программа свёрстана на 2016 год, и на федеральном уровне нам, в принципе, я считаю, около миллиарда рублей, а у нас уже обозначенные мосты, которые надо ремонтировать и строить новые. Это тоже благо для Можгинского района, благо для нашей республики. Выль усьтӥськем предприятиосын Фёдор Михайловлэн нунокъёсыз ужалозы ни. Пычас азьло аръёсы сямен ик пушйыны кутскоз. Югдур воштӥськемез али ик синйылтымон. Пычасын будэтэм курка сӥлез лавкаосын пумитаны луэ ни. Елена Плотникова, Александр Бикузин, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Табере сюрес лэсьтӥсьёс видеокамераос азьын ужано луозы. Озьы бере, лымы но зор улын ужась, вуэн тырмем гуосы асфальт понӥсьёс трослы ӧжытгес кылёзы, оскытӥзы Ижкар администрациын. Лымы быдэсак ӧз на шуна, нош шоркарысь сюресъёс вылтӥ автомашинаен ортчыны шугмоно, верало водительёс. Соин ӵош машина но уг чида, тросэз мастерскойёсы вазиськоно луизы ни. Али унояз урамъёсысь сюресъёс вылын ву пуке, нош соос улын гуос. Соосты ворсаны туэ вазьгес кутскозы, вуоно арняе ини. Быдэс толэзьлы вазьгес асфальт но бетон лэсьтӥсь завод ужзэ мытоз. Мукетыз выльдӥськон видеокамераосын герӟаськемын, подрядчикъёс ужзэс видеое гожтоно луозы. Кун Кенешысь депутатъёслэсь эшшо одӥг ӵектон, со шудон бизнесэн герӟаськемын. Удмурт парламентын кыл кутонэз чурытатыны куро компьютер киоскъёслэн кузёоссылы, нош шудон терминалъёсты ворсаны. Удмуртиын быдэс кунын сямен ик шудон бизнес сизьым ар талэсь азьло ворсамын вал, но катэз тӥясь ужбергатӥсьёс ужзэс ӧз уретэ. Мийым гинэ 2000-лэсь ятыр шудон автоматъёс таламын вал. Катрадлыкез утисьёслы луыса, шудон клубъёс но тросэн ворсасько, та дырлы 80 пӧлысь 50-эз гинэ ужа. Ӵапак отын шудон терминалъёсты уже куто, нош соос катъя шудон бизнесэ уг пыро. Ӵапак таӵе кенешонъёс ик федерал катрадлыкысь шекъёсты шараяны юртто. Удмуртиысь парламент Кун Думае ӵектонэн потыны малпа, со шудон терминалъёсын герӟаськемын луоз. Камбаркаысь кудӟем анай 25 аресъем пизэ вииз, ивортэ элькунысь следствиосъя управление. Кышномуртэз убийство статьяя янгыше уськыто. Али следствие мынэ на. Кунпуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, бадӟым люкетаз кат тӥян учыръёсын кудӟем адямиос янгыш луо. Воргоронъёсын ӵош юон вылэ чӧлско кышномуртъёс но. Тросэз палэнысь юрттэт вуытэк ӟенеликысь потыны уг быгато. Юрттэт сётон ныпъетэз ас вылазы басьтӥзы гуртъёсысь нылкышно кенешлэн ёзчиосыз. Светлана Добрякова тодматскиз Дэри ёросысь кышномуртъёслэн уженызы. Завьял ёросысь Шорпостол гуртысь Наталья Андрус арняяз куинь пол аэробика нуэ. Со доры ветлыны мылкыд карисьёс туж трос. Туннэ та кышномурт гуртын данъяськымон. Интыысь нылкышно кенешлэн ёзчиез луэ. Кузпалзылэн но уж бергатӥсьлэн бур киыз. Нош вал сыӵе вакыт, куке Наталья юонэн эшъяськиз. Кузпалзэ, вить нылпиоссэ палэнтӥз. Единственное, что мне помогло, это отдел семьи, который не махнул рукой, скажем так, а пошёл навстречу, увидел во мне потенциал или, что ли, как бы, может быть, личность какую-то. Психологические тесты проводились. Со сярысь вераны Наталья уг кепыра, со висён, соин нюръяськыны кулэ, шуэ. Но оген вормыны уз луы. Натальялы юрттон сярысь нырысь ик сюлмаськыны кутскиз гуртысь нылкышно кенеш. Соосын ӵош басьтӥськизы ёрос кивалтэтысь семья ужпумъёсъя ёзэтысь ӧнерчиос. Ми весь телефон бордын вал, отчы мон туж ӵем ветлӥсько вал, ветлӥськом отчы вал, ми тоже кысчы вал, мирам ужасьмы Стародумова Елена Юрьевна, со но ветлӥськиз туж ӵем, котьма адӟиськиз но, вот, котьку мыныкум, конечно, мынам верам потэ, котьку мыныкум, мон шуисько вал, Инмар юртты, шуисько вал, юртты та семьялы. Завьял ёросысь Шорпостол гуртысь нылкышноос нош люкаськизы кенеше, нылкышно кенеше. Соос азьын бадӟым ужпум сылэ: семьяосын кылдэм шуг-секытэз дырыз дыръя шараян но сое сэрттон-пертчон. Юсь семьяосты ми чакласькомы, отчы ветлӥсько мон туж ӵем, шуыны можно. Вот. И пайдаез но вань кадь малпасько, пайдаез но вань ветлэмылэн, малы ке шуоно, верам кыл но, шуомы, ӟеч кыл верам но, со нылкышноосты туж юрттэ. Элькунамы нылкышно кенеш 25-тӥ арзэ ужа ни, солэн ёзчиосыз котькуд гуртын юнматэмын. Со общественная организация, но солэн кулэлыкез туж бадӟым, малы ке шуоно, со вань проблемаосты нылкышноослэсь, нылпиослэсь возьматыны туртске калыклы, кыӵе проблемаосын калык улэ, и сое вераны администрацилы. Наталья Андруслэн кадь учыръёс котькуд гуртын вань. Нылкышно кенеше вазиськыны гинэ кулэ, солэн ёзчиосыз быгатэмзыя юрттозы, мылкыд гинэ кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. ОРВИ но грипп висёнъёс чигнало. Удмуртиын огъя югдурез чаклано ке, эпидемия ортчиз шуыны луоз, иворто эмчиос. Ортчем арняе 18 сюрс пала шаерын улӥсьёс больницаосы вазиськизы, но со эпидем гожлэсь 15 процентлы улӥынгес луэ. Соин ӵош Роспотребнадзорын пусъё, куд-ог ёросъёсын югдур азьло сямен ик шугъяськытэ на. Туэ миымен ӵошатыса тросгес висисьёс Алнаш, Грах, Дэбес, Сарапул ёросъёсын но Можгалан. Сюлэм вылын операциос лэсьтӥзы студентъёс. Дышетскон ӵоже люкам тодон-валанъёссэс соос возьматӥзы эм академиын хирургия ӧръя ортчем олимпиадаын. Но адями сюлэмез соослы, валамон, ӧз оске. Вуоно хирургъёс операци лэсьтыны быгатэмзэс возьматӥзы парсь сюлэм вылын. Олимпиадае 12 Россия каръёсысь студентъёс вуизы. Котькудзы азьын одӥг ужпум: эмчиос доры пуртэн вӧсь карем адями вуттэмын, пурт сюлэме пыремын. Олимпиадае пыриськисьёслы минутъёс гинэ сётэмын вирез дугдытыны. Таӵе дышетскон вуоно хирургъёс понна туж кулэ уго. Али бордазы уно аръёс ӵоже тыршись ӧнерчиос. Татын соос валэктыны быгатозы на, нош бӧрысь операционной висъетэ егит ӧнерчиослы огназы пыроно луоз. Та олимпиада дася студентъёсыз улонын ужан, стрессовой ситуациосын ужан. Татын каждыезлэн киоссы куалекъяло, пыдъёссы куалекъяло, но соос туж ужасесь, сразу адӟиське. Ваньзы турто, лэсьто, каро. Олимпиада 12 Россия улосъёсысь студентъёслэсь командаоссэс люказ. Тужгес но усто тодон-валанъёссэс возьматӥзы Ижкар академиысь егитъёс. Соос нырысетӥ инты басьтӥзы. Кыкетӥ луизы Саратовысь студентъёс, нош куинетӥ интыез люкизы Новгородысь но Самараысь егитъёс. Кутскем арняе ини тол гурт шудонъёсты усьтозы. Шаерысь спортсменъёсты туэ пумиталоз Эгра каргурт. Ортчоно ужрадлэн пусэз — гондыр. Та дырлы спорт шудонъёслы дасяськонъёс йылпумъяськемын, иворто администрациын. Ватсалом на, гурт шудонъёслы кутскон сётэмын луоз 2-тӥ южтолэзе. Спортсменъёс ӵошатскозы куинь нунал ӵоже. Азьло аръёсы сямен ик кужымзэс но быгатонлыксэс возьматозы куасэн бызьылонъя, полиатлонъя, хоккеен но баскетболэн шудонъя. Озьы ик вожвылъяськозы шахмат но шашки пулъёс вылын. 12-тӥ гурт шудонъёсы 1000 котыр спортсменъёсты витё. Зоопаркын кык тӧдьы гондырпиосты адӟыны луиз. Соосты нырысьсэ калык азе поттӥзы. Вуоноез пумиськон оштолэзе луоз, со вакытлы гондырпиос уяны но ас понназы пуръяны дышозы ни. Зоопаркын пусъё: бӧрысь гондырпиосты дорысьтымы нуозы, соослэн улон интызы Москва луоз. Нош али шаерын улӥсьёсмылы гондырпиослы ним малпаны куро. Нимын кутоно анайзылэсь но атайзылэсь букваоссэс но. Соос Норд но Думка гондыръёслэн пиоссы. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналысь иворъёсын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.